Aniu Tamenglong Artist Union hei guang za hak na guang mei tuang the tiki, kau palou nianmei zaeng khou rui na, kabang thang maansei ariu nimei phu ta dat kan din the. Kumna maansei ariu nimei phu ta ki, ariu nimei thu ariu phu tow mak ki, ariu lak nimei mpeyna ariu ta rey ta kan khou rui na, hei kumna mpeyna kaganv hei sw maan the. Hei kumna aniu Tamenglong hei mpeyna dui kung the. Hei kumna dui zu bam gay nunc tei, Tamenglong kummei dui ram kung ani. Kaniw hei dui hei kadui zu taanv the, kahuay zu bam gay e. Hei kumna kahuay zu bam gay na kum bo tiki, akhou rui ni thay e. Aniu ni dui kung the, Tamenglong Artist Union ni ganv kani phui ni si guang ni the. Ganv dui si nai da ngam mak khe. Hei kumna thuan lui ngai ni di the. Baudi kanei union, baudi ni bauda ni thay mak khe, union ni, union ni unit ni thay mak khe. Lagai ni ni nungai ni ni thay mak khe. Aniu kabo khou rui tha taanv the. Aniu mpeyna confusion ta the. Makeup si kadut lili the. Hei kumna kang khapu, lau thuan tei, kaniw hei akai ni kumna bang kadai khiam mak ge khwan e. Ai, apou nang, alau ni ni rap hei kumna bang kadai na rap ma bam thu kai mak ge ti hei. Ata kham rio, abang kadai kuri the tu khwan e. Hei kummei thiak thu kai pala khe na ninglou e. Hei kummei zaeng khou rui, baudi ni, union ni, tabui ni, lui ngai ni luai khou rui na final plup ne. Hei kumna, tau hei Tamenglong district khou ni mpeyna kapumc gaymei, leino ni pat gay the, kapumc gaymei zaeng khou rui diabetes ni pat gay the, BP ni na gay the, tabui tabui ni na gay the, gastric ni na gay the. Hei kumna gastric association khou kazauh nimei phungc guanglou nuh the. Hei kumna diabetes association khou kazauh nimei phungc guanglou nuh the. Hei kumna BP association khou kazauh nimei ni phungc guanglou nuh the. Passport kanei kanei. Hei kumna kaniw tuang tribe certificate lou guang ni ne, income certificate kazauh ni ne, no objection nai ni ne. Hei kumna kha the kaniw ta, accept sw ngam mak ge. Hei kumna, BP tuang khou ani hei kumna, kazauh zauh ni the twmei ning the. Hei kumna siki BP rui ningmei tabui. BP rui ni khat ata sa e. Ani BP association khou kazauh ni he twmei ganv khou, nang BP association khou kazauh ni tu thu ai samei bang khou piu ni de. Atuang control bang khou bam ni de na ata sa pu e. Akumna tiki, nang tu gay tu ni ni, guak thau tu ni ni, season tu ni ni, mi gaymei BP, asei kum khou na, ganv lam khou, kakhou rap guay kan san sw ni ne tu thu. Kachang thu kachang khou ne ning e. Ai, aning ning season ni, guak zan ni tu thau khou, BP hei kalungning dui mai ni si. Mi ning ning kakhou kan san sw ma than taw ma, tu ra khou, akhou aguay chang ni mun karam kumna, paralyze sw ram nuh tuang peyna tu. Diabetes sw tei na kalungning sang mai. Nzaeng zaeng a. Tiki thu, BP thu kalungning dui bam sei khuay ta katum dai. Ki diabetes thu, kalungning zaeng e ki thu, kalung ku thu tan e. Guna gula guna pat ta mak khe. Nuhmei kam thu kumna ri kai khang tu tuang e. Hei kumna bam khou tei kapumc gaymei nuaimei nunc tei, lungc gaymei mahazuan nunc daeng khou, nuaimei nunc daeng khou ani zip ta the. Athu kang dimei thu, akhwan aring ni zip pat mak ge ki, lungc gaymei nunc tei, bat zipmei ganv khou bat na zip the. Bat liammei ni zip the. Heikumhmei nunc, heikumhmei tu akumhna mang si man da nang ni hei cho. Ai khat si zip mak khe. Hei khou tu ai, alung thu si kabiu the. Ai BP si ku ta e. Heikumhmei zaeng khou rui Tamenglong Artist Union na khou rui na, zip han lana kro, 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 khar, khar bam cho tei. Silencer pipe issue sw bun the. Heikum mak ta, sa thu zip bam sa ra wan mak puni ke. Ngai na ra wan thu gay, ngai mak ra wan mak pa, peyna man the. Kumna zaeng rui Tamenglong Artist Union na rui silencer pipe tii puni the. Free of cost khou. Hei kumna mobile sin bam gaymei nunc guay, nzianmei nunc guay, mipui ni, mi nau ni, kari ban zuat ni, lui zuat ni. Asik sin mai na solo khou. Nei kha, bazar ngang tiki, mobile kasuna, kasuna bam khou rui. Wang kha pey ta kapiang baulou twna. Lat gayna bam du kan the. Yo ani nang manga zay thaulou mak khe. Hei kumna sa ro mobile kasu kasuna, Now kanei sw bammei ni nai e. Now kau mak khou rui na, kanu nai bammei ni nai e mobile khou ra. Mobile khou rui now tuan bammei ni nai e. Heikumna mobile sinmei gaengmei gaeng makmei twmei hei kaganv sw mana bammei ni nai e. Heikumna khou rui pey ni nei khat nunc guang khat rui na katuang mobile khou ra mak ge kaka khou, kakai tuang khat rui na message guang tara, message tei kasuk sui rung khwan e. Ani kummei tuang message kasukmei tuang thiak hei ani ncham nina bam tuang e. Heikumna aniu Tamenglong khou hei, Tamenglong district khou hei mpeyna sarin sarinmei tuang nai e. Apumc kahak khou patmei zaeng khou rui atuang sakhi tiilou ni tuang e. Ani kalummei worship bam khou guanglou the. Guangloumei ganv khou hei nkham khou thu, benediction amen ta tawloulou tho puna, ani kangumna athiuloulou bina dungc khwan e. Tum kum tiki, ganv khat puni kata hei na loulou bi za the. Mi tei conductor pu hei, leader sw pu hei la sa na mai e. Heikumna ai thu kadaeng khou dungc tei sw the, nkham pu rui na, tina dungc la baihna, chun thalam ma kamei ni kama, amen lou nimei hei kamei hei bam khwan e. Mi gayna mass prayer sw the. Benediction ganv hei guang the, nkham mak suai kari guang the. Ai ni ai hei na suai bam khwan. Apam pu ni kamei hei na suai bam khwan. Suai khiam thau khe. Tamui ra tamei khem dam ni mei khe. Ani suai the. Talan suai pan the. Akummei ganv chu ni, ai an thak ti matha Ravguangc ni si suai bam puni na. Mazaeng ni nai thum si kalum bam puni twmei. Hei nuh mak khe. Ai nchumhmei pu ra kasut ti ma nuh mak khe na. Nkhuay pu ra kumna ngam kan tuang the. Kummei zaeng rui, aniu kandih kabam guay khou, aniu tuang Tamenglong district khou, nchumhmei rui na kuaklou ni khwan e. Laimei rui thu kuakloumei chaeng lamna khou la khe ning the. Kumna hei nunc ta ai hei si sangayna kasut thayna kasutlou tin the kum the. Hei tu kanei thum si kalum bam ni tuang e. Heikumna aniu tuang Tamenglong Artist Union khou rui na thay patmei twmei hei kumna observe swna ta bam tuang e. Zauzang bam nunc thau kummei, zauzang bo guang lana kamei katuang thingkhou suina bak bammei nai e, TV sui bak bammei nai e, na kuak chau buang chau lai kadin nei bak bammei nai e. Heikumna nunc ta ni thu aniu Artist Union na rui tii kalailou ni e. Kalam tu zauzang bo guang kaphun pha khang, thingriam khang, duizu khang, kaningmei duizu khou khang. Heikum kummei tuang thiak a zauzang bo mei hei, zauzang bo ma zauzang ting khou la puni ning tuang. Kum zaeng rui sailuan lui ngai li ni tang khou zauzang bo ma zauzang ting khou twmei ni, Tamenglong Artist Union na rui zaeng huay ni tuang e. Heikumna wang khat pu hei ta hei, wang khat ram khou guang tiki latrine, aniu tuang latrine thu kasiam chiri ni kasiam the. Wang khat ram guang tiki thing hei kumna ntalou rama wang khat pu hei kawanmei khwan ra parang ta sui mu khwan the. Parang ta ki kangona bam ta. Hei kummei tuang nang ra, nang kum kummei parang tamei tuang thiak ban mai cho tiki kapi ta tam bam de tu ne. Kabang khou guak tu bam ta kapi ta tam bam de ta. Laring cham rana pou rana UPSC exam khou IAS tabui ni, tabui ni. Taanv khou bammei tam khou tu pla rui. Guak kui pi pi ta tam bam mak mei na. Hei khou rui aniu lungpuan na gau. Kachang cho tu bam ngai si tuang de. Heikumna aniu kathian kumei ganv khou aniu tuang Tamenglong kathian ni nthiam hei twmei thau thau ni mipuimei nu thay the. Nthiam the. Kakai kakai kapui kaning ta control sw o, hanna pualou rio. Sa ta pani ta han de lang tra ding ta san ding san. Sayang ni ma. Ding theu dat, phey suai kasei bin dat. Thau kummei ram ni, thau kummei ram ning taw ra phey suai ta kathang kalou ti kakhu dat. Hei hu guay rimei tuang maeng ni khan se. Ba thiam thiammei nuh mak khe, ba zan thiammei a. Heikum kummei tuang thiak hei kadai swna aniu Tamenglong Artist Union hei. Aliu tuang hei kum zang as Tamenglong. Heikummei ram si ni, gaymei tuang ta ti kakhu puni bo. Simei tuang taanv ta lou puni ni, suai puni bo. Heikumna kakhungpui rui, si, si kan nang guak nai na ni, twna. Ai, nang khang guang tualou tiki, guak kum tha. Nap thu nap thu ho no. Pulou tu ni ta. Aban ra. Kumna ka, kasem na ta ta kan hei doi. Kumna zaeng khou rui, kham liam khou. Aramhmei tuang pari, raclou ni e. Deacon board nunc khang nzian hei nang kham magui pi suanglou twna. Deacon board guang khat pu hei. Nap tu tangmei tang guaymei thu ti twna. Kamei hei. Tat lai tat dirmei palou bammei la bu. Panding a karam mangkhi bam tu. Karam mangkhi bam khou rui. Labu pan khan tara kaphay hei kaina suan tu. Hei kumna kaphay kaina suaimei tuang phay ta zauc kai ki hantat bu kari ngai nganmei ralou bam tu. Hei ta suna bam na ti mu kapammei nunc hei. Hantat bu ring ta katum kachana rina bam tu. Tiki guaymei thu khi bammei pu thu. Khat ching pan khe tuang khi bam de twna. Kum zaeng rui khou mi tuang taanv taanmei bam khou thu tabui tabui tuang ram kun ram guay khou, problem pa bam khou diu. Baihmei tuang taanv taanmei bam thu aniu lungning gu nam pat mak nga lungkut gu na tang gu khou. Guaymei thu ta khang suangmei how naimei aniu panty khou azu nai e. Kummei zaeng khou rui guaymei thu si pat mak nga nkhina kaphay suang ngam si. Nkhi bam ki guaymei tuang taanv thu aniu tabui tabui bam khou. Thei han mak nga, chwn cham lung cham ma taanv suina taanv gu khou twmei aniu Tamenglong Artist Union na rui zaeng huay tuang thei thungc gu the.